Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membahas cara ganti tombol pada panel mesin Canon ya. Ini Canon 65, tapi hampir saja sama kayak 5000. Kabelnya kita lepas dulu ya. Ini kabel LCD sama kabel touchscreen. Nah, ini soketnya juga dilepas. Hati-hati ya. Nah, ini bautnya agak banyak ya, dilepas semua. Kita angkat aja. Dibalik aja, enggak apa-apa. Nah, gini aja udah cukup. Lalu kita buka bautnya ini ya. Ini bautnya buat elektroniknya, tombol. Lalu kita angkat. Nah, ini yang nggak bisa, kebetulan ini tombol startnya yang nggak bisa. Nah, ini patah ini, tapi nggak apa-apa, biasanya diganti juga boleh, masih dipakai juga boleh. Yang penting noknya yang tengah itu nggak patah. Nah, ini tombol yang akan kita ganti ya, tombol start. Ini tombolnya yang baru.
solder dulu ya teman-teman. Nah, ini kita kasih solder dulu ya, dikit-dikit. Kakinya kalau tombol start ada 4, kalau 6570 ya. Nah, lalu kita pakai ini nyedotnya, nyedot soldernya ini. Langsung lepas saja ya, yang rusak ini. Bisa sih tapi agak susah ya. Nah, kita ganti dengan yang baru. Nah, lalu kita solder. Lalu kita pasang lagi ya. Kita pasang kabel-kabelnya tadi.
Nah, ini udah selesai. Nah, kita coba ya. Nah, ini tombol startnya udah bisa. Terima kasih, jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.